Sono, ini kurung kutung magai sini Simna division ini join program ini to 22 tarik tamni kai agi sini saras nawo mane IPF degree kha noi kebang ma kolok bang la kha sini te pra motharo go joton thangbai kha ni nai tini ang bla kha khamka tangi kha tini 100 family sinaro join program na kha belai na ang tini khatung khaja hai ma tong kha sini sarjong phaiga sini program to tabu ajak no tang hingga sin simna division tebo gerak khai sung bujai man na asa khlayo hingga sung tabu tebo sarati brawo sung gebang jaga no kurung jaga no sung join program rong tongo Kanjanpur rogo ta Gonda Tesar go gebang ma jaga no phai tongo tini sin simna ba 100 phai ang lai khatung khaja hai ma tong anor no busuk tamni bage tini noni simna hai thayo IPF ti kumawi thanga hnei tangi samani klai khana abon tuile nang o je sanai rong no tam kok sanar musung ang tak je sanai agi je sanai boro rong no khe ang sarane musung go mane sini sara simnao sung agi MLA kosto kai sung saya nung ya klai lai sung mane MLA seram laikya sini thangka bo sini bisekedono bahai ban tabu te pramo thawa thangka borok agi sawo kachapano IPF ti grikha sini te pramo thawa jotono phaibe kya ne samga ang tini je nukmani sino sara simnao 100 family khaimani borok nai tongthun sino media finance bisingtu tini bahai ke sino IPF ti o tini musukai borok khaikya borok nugui ang borok no message nang khoroksa bri mothani leader ngai simna haijagawo age asu phan krak tongmani MLA ganangi tongmani kesara MLA kring thangka tini haina hai 100 family haincha kebang IPF tiwa hapai bikha taisa phan man ma haingkha thinanga obrok o simna amsayo samung tangnani bagi sikur safety am hai bahai wanso tidong no wanso ko kaham kai tabu khai tebo sung khaimana nasa khlayo sini IPF diniti do mane tam binai blog bosoli wi tongo BCC remen botongo sini dasunil ang tebo wan sugo tebo sung kaham ga samro khaimana na sakla norok ni bri mothani bekhakte nini bri dolna tuidulna ni nini na harmong tai thinanga bom hairo wan sogui tong ang ani bri dolo gagi sung je khlailai puro rogo mota mote musuk boroma yatini 100 ni 200 300 ni bri hai nugui ang black khasrang ja tebo ongan na ang next wan suguta akhlai atipra leno buskango manan thangnan phasingo demand khlai khorangti sanan phasingo nang busuk jratui boma hai nuhur ang to sara sim mane ang to sara tipra no guru gai WF ni JS goi ang kurung jaga no thangka joto jaga no muti kaham klai ne phalai khai tong agi ni je sini tipra len krak khai busamani kahai ke nukja goi tongo haipena je agi wasung sarenchi gothang tongpuru khlailai ma haikai no khaimana na ngasa khlayu ta tabdo digital jug sokpaikha 5G ni jug sokpaikha ageni tipraleni khorang ni slai tab 2024 ni khorang bahai wan sok nang bahai bukhau bom hai jitong agini haike ang mane ngan hai wan sugo mane tebo bisi ngan hai khaklayu ta nin mungtamo ani mungkai monimala debruma ngai WF ni AJS sampai